Hoki mai anō ki te karere, he kapa e kōpā ana i ngā tautōhito o te haka, ko Te Taumata o Apanui tērā i whakaihuwaka rā i te whakataetae ā-rohe o Mātaatua. Kua whakaingoahia ko ngā kapa e ono ka hoka atu ki Te Matatini ki roto o Tainui waka a tērā tau, ā, ko tētahi o rātou ko te kapa hou, arā, ko Te Whakatōhea. Kei a Herewini Waikato te whānuitanga atu. Ko te kapa haka toa o tēnei tau, kua eke atu ko te taumata! He toa whakaihuwaka. He tautōhito ki te haka. Ka nui te pai, hikihiki te puku, ā, me te whakaaro nui ki te kapa katoa. Inā kua tau ngā piropiro, ā, kua hoki mai anō ngā wīkene, e, nā, kua tau. Ahakoa he kapa e kikī ana i ngā toki o te ao haka, Ko tā rātou tū tuarua noa iho tēnei ki ngā ā-rohe. Ko tā mātou kaupapa nui ko te hakahaka ngātahi ai te whānau, i runga i te ora, i runga i te harikoa, koira pea te mea nui, e whakakotahi ai tātou i runga i wērā tū āhuatanga. Ko ngā tauhou ki te whakataetae, ko Te Whakatōhea tērā kua whai urunga ki Te Matatini a tērā tau. I tuawhā mai rātou, ka mutu e noho whakaiti ana rātou i tēnei ekenga nui. E harikoa ana, ka eke atu ki roto o Te Matatini, ki runga i te Kīngitanga. Engari ko te aronga nui, he hoki atu kia whakapai i tō mātou marae tuatahi. Tuarua, he whāngai i ō mātou tamariki mokopuna. Tuatoru, he whakaako i a rātou i ngā whakaakoranga. Whakatūhia ai i te kapa i runga i te manako nui kia whāngai i ngā kōrero o te iwi ki ngā uri whakatipu. Kua whai haere mai rātou i ngā tapuwae o ngā kapa haka o ngā mātua tīpuna o mua, o Ngā Pōtiki, o Waioweka, Waioka-nui-a-Kiwa, Te Whakatōhea, Parauta o Pōtiki Mai Tawhiti, ana ka tū, ā, ko ā mātou tamariki, ko ā mātou mokopuna i te rā nei i raro i te taumarumarutanga o Paora Bronson i tēnei rā. E tū nei mātou i runga i te ihi, i te wehi, i te tapu, i te mana o mātou kapa tuākana, nō reira, e whakaiti ana i tēnei rā, i runga anō i te mea kua tae mai nei tēnei kapa hou ki runga ki te atamira, te marae tapu o Mātaatua i tēnei rā. Arā anō atu ngā kaihaka hou i tū ki te atamira, ko te hunga rangatahi hoki tērā. Mai i ngā kurī a Whare ki Tihirau. I pai, I was nervous. Tino pai. Ai, tino pai. Mā te whānau, ā, ai. I rongo i te manaakitanga, ai. Ko te kapa haka hei, hei whakamīharo mā te tauhou. Ko te kapa haka he hauora kei roto. Ko te kapa haka he pātaka kōrero, nō reira kāre he aukati o tēnei mea te kapa haka. Nō reira, ko Te Taumata o Apanui, ko Ōhinemataroa ki Ruatāhuna, ko Ōpōtiki Mai Tawhiti, ko Te Whakatōhea, ko Tauira Mai Tawhiti, ko Te Whānau a Apanui hoki ka whakakanohi i a Mātaatua waka ki Te Matatini 2027 ki Tainui. Ka mihi anō ki te Ariki nui Kuini Māori Ngā Waihono i te pō, ā, mōna e ka whakamanuhiri i a Mātaatua tēnei waka ōna ki runga, ā, i a Hopuhopu, ā, me Waikato hoki, otirā a Tainui whānui tonu. He taumata anō kua ekea e ngā kapa o Mātaatua waka i tēnei tau, ā tērā wiki tahuri ai te aro ki te whakataetae ā-rohe o te Kāhui Maunga. He Roni Waikato. Pūkāea.